per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est et equum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, qui ascendens super omnes caelos, sedensque ad dexteram tuam, promissum Spiritum Sanctum hodierna die in filios adoptionis effugit, qua propter profusis gaudiis totus in orbe terrarum mundus exultat, sed et superni virtutes atque angelicae potestates hymnum gloriae tuae continunt sine fine dicentes: Sanctus.